Makin penasaran sama si Andi, dicarilah sumber suara itu paling kencang dari mana. Dibangun, abis tengkurap tadi itu dibangun, diperhatiin sama dia, suaranya dicari sama dia, ternyata di pojokan kamar di rumah panggung itu, tepat di bawah situ tuh. Nah kebetulan juga di tempat itulah lubang yang lumayan gede itu bisa dilihat sama si Andi. Jadi dia bisa nengok dengan jelas lah yang di bawah ini ada apa. Waktu ditengok betul-betul sama si Andi, ternyata suara berisik yang dari tadi itu loh, suara manusia. Karena dari atas tuh yang ditengok sama dia dari lubang itu jelas betul kelihatan kalau itu manusia. Tapi Andi bingung kenapa manusia bentukannya begini. Jadi manusia yang dilihat sama si Andi tuh normalnya badan orang gini kan, dia tuh gini nih. Terus nih manusia yang dilihat sama si Andi, dia udah badannya ngebungkuk begitu, warnanya dia telanjang nggak pakai pakaian selai pun, warnanya biru abu-abu.